Subscribe channel Peresean Lombok untuk mendapatkan pertandingan seputar peresean setiap hari. Tuan mele Sinaru masih berani. Tuan mele Sinaru gajah baru. Mana tahun pematok. Gajah. Bagus hasilnya. Emosian ya. Bagus hasilnya. Emosian ya. Angkat di pelawat ya, no. Kakak di Kuman. Kakak di Kuman. Angkat di pelawat ya, no. Kakak di Kuman. Kakak di Kuman. Hebat, hebat, hebat. Menanggap, menanggap seroda baru si Dano. Bagus hasilnya. Emosian ya. Dia dorong, dia dorong. Oh, bangun. Woi, nende uras, woi, woi, woi. Mama apaan? Dia dorong, dia dorong. Ente dua bakat, aduh. Ya, ada pelatihan, kan gitu dia. Bagus hasilnya. Emosian ya. Angkat di pelawat ya, no. Kakak di Kuman. Kakak di Kuman. Ini lemu dini nih, dia dorong, bro. Wah, dorong kena. Ini nama lu dua gol. Main-main dong. Kalau anu nonton surut, nonton surut, tak ada dengan anggeru. Bagus hasilnya. Emosian ya. Enggak, enggak, enggak.